Taadil läks kõht tühjaks ja ta ütles Heidele. Küpseta meile saia. Ma ei saa teha, mul on nii vähe jagu. Aga vaata sille tünni põhjast äkki ka jagud saia. Ei, seal on nii vähe jagu. Saan teha ühe kapukese. Mis on ühed kapukese ainult jätnud, tee siis kapukese. Heit võttis kausi ja pani sinna jagu. Mida veel panna? Piima. Õige, valame piima. Sorg. Segame nüüd. Siip. Maitseme nüüd. Kui mage. Mis on puudu, millega saab magusaks teha? Suhkur. Õige, paneme suhkrut. Säpp. Segame. Maitseme. Kui hea. Mida veel panna? Muna. Õige, paneme muna. Nad võtavad muna peo sisse, löövad muna katki, teevad muna lahti ja panevad kaussi. Me oleme sündinud. Lõikume nüüd. Nüüd on taigen valmis. Tuletame meelde, kuidas me selle taigna valmis saime. Patsu, kooki, veere kakku, sili sealihaga, kastaga, namunaga, pane ahju supsti, võta välja lupsti, akna peale hopsti. Nii saigi siis lõpuks ka kakukene veeretatud ja akna peale jahtuma pandud. Aga teate, kakukesel hakkas igav akna peal. Ja ta hakkas harjutama laulmist. Eit ja taat koos tegid kakku, 1, 2, 3 ja kakk läks ahju, küpse kakuke, magus kõhu täieke. Ahjus polnud üldse hea, pala oli panni peal, miks peab olema nii kuum, aina kitsamaks jääb ruum. Mõelda vaid mind tehti täna, selleks, et vaid süüa ära. Tassisid ahju ust, jäänud täitsa avatuks. Lõõnad tehtud otsassa, katuke läks minema. Veeres välja ahju sees, suunaks seadis metsa tees. Lõunasöögi aeg käes juba, Margus asti lõhnas tuba. Vaata sõitja huigas taat, tühi oli ahjuklaas. Nagu te juba kuulsite, oli siis kakukesel igav, ta hüppas aknast õue ja hakkas veerema. Veeres, kuni jõudis metsa. Metsaseva tuli kakukesele vastu jänes. Kakuke, kuhu sa lähed tulema, söön su ära? Ei saa sööd. Ma käisin ära Heide eest, ma käisin ära Taati eest, sinu eest pagen ka ära. Kakuke hüppas üle jänese ja hakkas kiiresti veerema. Ja jänesed kakukesele järele ei jõudnud. Kakuke veeres. Ootas hundi. Kakuke, kuhu sa lähed? Tule, ma söön su ära. Ei saa sööd. Ma käisin ära Heide eest, ma käisin ära Taati eest, ma käisin ära jänese käest, sinu eest pagen ka ära.
hüppas üle hundi ja hakkas kiiresti veerema ja hunt talle järele ei jõudnud. kakuke veeres ja veeres kohtas karu. Kakuke, kuhu sa lähed, tule, ma söön su ära. Ei saa sööma, ma pagasin ära eide eest, ma pagasin ära taadi eest, ma pagasin ära jänese käest, ma pagasin ära hundi eest, sinu käest pagan ka ära. Kakuke hüppas üle karu ja hakkas jälle kiiresti veerema ja karu ei jõudnud kakukesega järele. kakuke veeres ja jõudis nüüd päris sügavale metsa. äkki seisis tema ees rebane. Kakuke, kuhu sa lähed, tule, ma söön su ära. Ei saa sööma. Olen kakukene kollane, olen kakukene krõbedake, olen kakukene maitsvake, olen kakukene ümarake. Eide ees pagasin ära, taadi ees pagasin ära, jänes käest pagasin ära, hundi käest pagasin ära, karu käest pagasin ära, sinu käest pagan ka ära. olen kakukene kollane, olen kakukene krõbedake, olen kakukene maitsvake, olen kakukene ümarake. oi kakuke, sa laulad nii ilusasti, ma ei kuule hästi, tule istu mu nina peale. kakukesele meeldis, et rebane teda kiitis. hüppas rebase nina peale ja alustas oma laulu. ma pagasin ära eide eest, ma pagasin ära taadi eest. aga rebane tegi suu lahti ja ütles ja oligi kakukene põses. niiviisi juhtuski siis eide ja taadi küpsetatud saiakakukesega. kõik teised jäid tühja kõhuga, sest kakuke oli neist kiire. ainult rebane sai süüa, sest tema oli kaval. võtame vahepeal ära teie kostüümi. paneme nad siia järgmist korda ootama. ja nagu ma ütlesin, et ootamatult on tulnud kevad